Ini kho, ani Lily. Tini kisa bari bwkha dukho wngjak. Bisi bwkha dukho wngjak, ang samya tani bai bwkha dukho wngkha. Lily ni kho live, chini tabuk live phaikha Lily. Gam kwrwng de, ang bo gam se. Lily ekdom tini bwkha dukho wngkha. Mayoi! To phaidi, live o join khai phaidi. Gam kwrwng de, ang bo gam se. Lily, bodro khlai tong do. Good afternoon, bai. Good afternoon. Hello. Hello, hi, hi, hi. Hello, how are you? Lily, hi hin bongno. Hi. Jotono khulumkha. Wansuk Tripura. Gam kwrwng doi, ang bo gam se. Nwng gam kwrwng de. Ani khorang clear khai phaio de. Ahikhe khorang gira gira khai sao, chikon khai sao. Mic bo kwrwi bai. Kaham Jamatia. Hi, Mona. Hello. Hello, Dipu kaham. To, nokano question rok khaimano, live o question rok tongkhai khaimano. Ani Lily, ang Lily no tini live o tongwi phaikha. Lily, nokani mano. Tani kak thaya. Tripura o phaini muchuya de. Jikesh the Hill Boy. Phaini muchugo, tini phaini muchuya wngthai. Phaino poriyo rang puisa wngkhai. Nwng belai no naithok kha Kiran Debbarma. Thank you. Ang comment porini naio kisa kisa. Chosma kanliya aro. Imo ani sister ni chosma. Norok twin sister de, Binoy Kalai. Yes, chwng twins. Ani sister bai ang khai twins. Norok mwnai nwng gam de tong? Gam se, Bishal Debbarma. Aswk naithok baby. Phai live o sikha. Phaidi ba. Tani sister no ringkha ang. Live o phaidi hinwi, bo live o phaiya. Lachiyo. Tamo mui rok bai mai rok chakha. Ang dokspe sabo de nok, dokspe, dokspe sungjak. Tumra kwkhwrwi. Dokspe sungjak, aro jingya bai sobai rujak, mosor uljak, aro a tongo sarini phungni phungtam. Omo bai chakha. Tuku kha de. Tripura se dopha mairok chakha de, chajak se nwng chajak de. To ang tini live o phaini muchungwi phaikha phele. Bangladesh ni PM sobo tabuk lai. Tambo Debbarma. Tabuk chini Bangladesh o kuno PM kwrwi. Chini Bangladesh o tabuk Antarbortikalin Sorkar hinwi se tongo. To tabuk PM wngya kho. Samne year rogo se jokhon election rok wngwi tongkhai, aphuni se sinai PM sobo rok wngwi hinwi. Aro tabuk chini Bangladesh ni situation omtwi hai wng tongkho je tabuk bo chini Bangladesh o chwrai rok jaga jaga o protest rok khaio, chini Khagrasori rogo bo protest rok khai tongo. Bongni je dabi rok tong, tabuk bo ongni bagwi hinwi borok rok, public rok protest rok khaio. Ang nini comment porinani try khlaino, Tanuj Debbarma, Tripura o phaidi. Phaino pore. Tripura no doi sini. Nwng Rameshwar Tripura no de sini? Amtwi hai le bumung kabang khanajak Rameshwar hinwi, but ang siniya na. Bumung le amtwi rok khanajak le. Sister, norok joto family miligoi Tripura o berai phaidi. Phaino, phaini le muchungo, but rang puisa ni kisa problem tongo ta, oboni bagwi. Nekhon di ani Lily no, Lily, nekhon mung no. Ani Lily tini ba kha hani ang bono isi ignore khailiya. Ani le mic bo kwrwi bai khorang gam khai sudi se. Nini swi naithokha. Thank you so much. Aro question tama khaini khaidi. Nini logini dog cute. Thank you. Thank you. To tabuk dukur wngwi tongkha. Ang je jugalwi tongkha phaini hinwi live o. To 3ta bajikha chini ejang, 3ta bajikha yang phaikha ble. To chini ro 3ta khai nongni oi jaga ta 2:30 sena. To ang 3ta bajikhai live o phaini hinjak no Lily chwng. To live o phaikha ble. Thik tongo, ang thik kok sao. To 3ta baji phaini hin phaikha, ang jebo kok ro, jebo promise khai, ang khalaio, khalaio. Ang promise khaijak, ang Tripura go phaino porio, rang puisa wngkhai, ang phaino, phaino, phaino. Rami Tripura. Hai. Tama mui rok bai mai chakha. Hai Lily Khan. Ang kaisino bo sajak, tono question khai khai aro sana phule. Toksui bai mai chao, sobai rujak bai, mosor rujak bai mai chajak phule no. Lily khai, bo khai, tini mai bo chaya, tamo kha saniya, mon kharap wngwi tongkha. Bo khai bilati soi rok, mui bisi sayo, mas mangso jatiyo bisi chao. Omtwi sada mui rok bai chasi chaya. To omni bagwi se bini bai hinwi ganja rok sogwi gulwi rwui chakhai chago, aro chwng tokhan rok, aha rok chakhai, omo bai bo gulwi chago phile. To miya sario aha sungjak tongo, omo bai bo gulwi rwkha, bo to tini mai chaya. Tok tungbo chini, oh, tungbo thikha. Tok tungbo chini khunno tok basa gira saphuru bongno naijak, bongni ul ul rwkjak Lily. Aro masa nwlai bo godna mochogwi sogwi pairwkha. Lily. Thank you, sister. Khagrasori ni Rameshwar Tripura no de sini. Sikang no sini o Rameshwar Tripura. Rameshwar. Ang le siniya bole. Ang lai Khagrasori sodoro se tongo to. To ang ujang ujang ni borok no nai chini Khagrasori sodor ni borok no waisa kam khai siniya ang. Because ang nugurok ni swk baire o akholiya. Ang bazar rogo se proyojon tongwi se thango. Ang nugo nokni baire rok isuk akholiya. Akholiya phele. Hello, lots of love from Nagaland. Tambo Long Kumar, isuk Long Kumar. Thank you so much, Prabir Debbarma. Biyang nei nwng khatang kok bo chengbo. Live join khaidi mano nwng bai. Aro khe live join khai bai, ani aro khe join bo khaijiya. Ang only live bo phaika. Maybe tabuk bai tang bai tin bar, imo soho tin bar live bo phaika na. But ang tei khe ang live join khaini bujiya, age ang YouTube rok bo naikha to. Tarpore ang join khainai. Nwng bahai chwla bai kaijakni live o Nakradi, Nakardi Debbarma. Good questions. So, Nokchurok sio ang simple se gam manjao, aboni bagwi ang bo simple family ni simple chwla bai se ang lanai, isok bo ganang bo gam manjaya, gorib pho cholio, but ma phano dukho kosto bujina twi ano believe khaio, ano trust khaio, ani emotions no bujio, ang tini alai khaio, bwkha Mungsa kok saya bade ani mwkhang nugwi ano samana twi je nini bwkha kosto di tong, naki nini kuno tension di tong, to sondeho rok khaya, ang amtwi hai ang kal manjak le amtwi chwla rok. Can you please speak in Hindi if no English? Please, because I don't understand what are you speaking. Okay. So, आपके लिए मैं बोलना चाहती हूँ कि मैं बांग्लादेश से हूँ और thank you मेरी लाइव वीडियो देखने के लिए। मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ हिंदी बोलने की। मेरी और मेरी सिस्टर, मतलब, हम जब स्कूल पे थे, क्लास 5 या 4 से, तभी से हम दोनों बहुत हिंदी से बात करती है, इसीलिए थोड़ा थोड़ा तो आती है, लेकिन ज़्यादा नहीं आती। सो, आपके लिए आपने रिक्वेस्ट किया है, तो मैंने हिंदी बोला है आपके लिए, बट मैं कॉकबोरोक से बिलोंग करती हूँ। ये जो कॉकबोरोक लैंग्वेज है, ये मेरी लैंग्वेज है। सो, मैं कॉकबोरोक से बिलोंग करती हूँ। कभी कभार मैं हिंदी से बात कर लेती हूँ थोड़ा थोड़ा, लेकिन ज़्यादा नहीं। Nini real name tamo? Suman Tripura Vlog. Ani real name wngkha Joya Rumaja. Action ni mama English bolo. यही तो प्रॉब्लम है, मुझे इंग्लिश तो आती है, ये झूठ नहीं बोलूँगा, लेकिन इतना भी स्पीड नहीं आती है। मतलब, mane ang isuk gam khaiwi English pura fast, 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 fast khai manya. Ang jodi sawi hinkhalai, babi, babi, babi khai ma sana. But nwng tani bagwi tongbo Action Debbarma. Debbarma hinkhe nwng la ani Kokborok buji ble to, English kya bolo ar? How are you? यही बोलूँगा। Tripura se nwng bwswk jora porikha? So ang BA complete khaijak, ang aswk jora porikha, aro ang master pori liya le rang puisa ni problem hinwi. Hello, I am coming. Yes, please come, phaidi. Ani Bangladesh o phai berai thangmano. Tabuk lai poristiti hamya, hamya wng tongjak, kisa better wngjak, but phai berai thangmano, phai kwlai chini Khagrasori o, i sodor o phaimano, because ang o sodor bisingo se tongo ta, Khagrasori sodor o. To, Lily, to bisi wngwi nangjak ang bono horwi rwna ta. Horwi thangsi, nwng bisi kosto nangkha ang bai rang free rangwi. Ang nini question rok porinani try khlaino do. Naitung kok sadi. Ang lai naitung se, but ang honestly sago do. Mane chwng khai jaga jaga rogo na naitung para tongo pura all oro. Tabuk chwng ang je jaga tong ani mungni kisa saka o kuchuk oijang, oijang saka ata. O oijang hinkhe tei nok sigala bole. To oijang kuchuk saka ta bole oijang khe chwng all naitung para tongo. To chini iro lai kisa gabing bisi rok tongo, gabing kori kora tongnai buru rok family phile to mix wng thango naitung phatung are khe amtwi khai naitung phatung gabing kong mix wngwi thango to. Ekdom khati naitung khaiwi bo ani amtwi hai wngya, mix wngwi thangjago. Tripura ni chwla. Kok haiya. Nini kok naitung kok haiya. Yes, thik sago. Ani kok isuk naitung kosalia mix wngwi thango. Nini dog belai no naithok. Norokni help nango Bangladesh beraini bagwi, please. Dekhon, ang bai phaiwi malaini rok muchungkhai, ang bai contact khaimano, ano jephuru phai aphuni sadi, ang aphuni nok bai contact khainani try khlaino, but ang tabuk kaisa no bo ang number rok rwma glak. Ani emni number tabuk only one kaisa chui se tongo, ang agio bo sajak. Tongni bagwi ang tabuk kaisa noba number bo rwma glak. Ba nwng jodi phaio, chini Bangladesh o iro phai kasu phaio hinkai, chini ija Khagrasori rogo phai kasu phaio hinkai, ang try khlaina, ang bai contact khaidi phile. Aro Bangladesh rok, chini jang phaio hinkai, chini Khagrasori rogo ang try khlaino nwngno beraiwi phunuknani, ani jeswk samurtho tong ang try khlaino beraiwi phunuknani. आपका बॉयफ्रेंड है क्या? इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहती हूँ। Nwng Tripura kaijaknani propose khlai khe nwng tamo uansukno Joya? Ang nini kok bujiliya. To live o phaikha, nwng live o rok phaidi hino sometimes, comment rok, ang vlog rok khaina ang chwngni comments porio. Ang reply khaimaya ko, ang like rwgo, comments rok porio. So hambai ani video rokno naini bagwi, support khaini bagwi. Khagrasori কোন গ্রাম থেকে? Ang Khagrasori ni Sodor bisingni. Nwng Tripura ni chwla bai kaijakna twi? Ang chini ijangni borok rokno se langnai, chini ijangni Tripura borokno. To age bo sajak, आपको त्रिपुरा से कोई प्रपोज करे तो आप क्या डिसीजन लेते हो? त्रिपुरा से कोई कुछ भी नहीं, बस मैं, me, my friend, lots of love. But ang honest kok sama, ang chini Khagrasori, jebo chini ijangni Tripura borokno se lanai chini ijangni. Bangladesh o ani chuchui tongo. Ang no birat swngjago, rok comment o sakai, nongni jati masa rok chini ijang rogo tongo hinwi khwnakai. Okay, December I am coming. Dekho, tabuk live bondo wngwi thangjak, aro supaikha. Nwng Bandarbono thangkha doi? Tose tabuk momo thangphaikha. He. Ang Bandarbono thangjak, waisa chui thango. Omo khai, ang sikha chung bai pho Bandarbono se thangba. Ang thaliya tongphani no. Ang Rangamati o pori phuni. Oro ang BA honours khaio to Rangamati district o. To oro pori phuni chini college o sikha sopor hinwi tour phle, study tour wngjak. To omni bagwi hinwi Bandarbono master rok joma khaiwi chini department ni, tarpore ani sister rok ni department ni chwng joma khaiwi chwng oro beraini thangjak. To phulungo thangkha chwng sondago se supaio. To Bandarbono thangwi oro rogo koita tourist rogo beraijak. Nwng gabin kok maya de boi? Mano ta, ani mama lai gabin se, ani papa khai naitung. To kok wngkha de, i ang tongnai ro family rok khai gabin rok bisi to, tarpore o family rok kabang iro mix wngwi tongo, ni bagwi ang mix kok sajagwi thango. Ang question se rwtongo, question rok khai. अगर आपको त्रिपुरा से दिल दे बैठा तो उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? देखो, कोई अगर सच्ची से दिल देते हैं तो वो कोई बुरा नहीं है, वो अच्छी है। लेकिन सामने वाला अगर उस दिल को एक्सेप्ट ना करे तो क्या करे? जो दिल देके बैठा है, उसकी कोई गलती है ही नहीं, क्योंकि ये अनजाने में हो जाती है। अगर हम किसी से प्यार करते हैं, तो ये सोच के तो नहीं आते ना हम, जब हम पैदा होते हैं कि हम उसको मिलना है, उसको प्यार करना है, उसको ही शादी करना है। बस वो वक्त के साथ वो बदल जाती है और पसंद आता है तो दिल दे बैठा है, दिल दे बैठा है। अरे हिंदी, RIP। What about you? If I said हम आपको दिल दे बैठे, if I say, अगर ऐसा है तो मैं आपकी दिल को रिस्पेक्ट करती हूँ, लेकिन ऐसा फ्यूचर नहीं है आपके साथ। Nini number ridi, please. Bai, ang number rok rwma glak tabuk. Nang Hindi mang bele. Try khalai bele. Emon ya je pura ekdom mano hinai. Try khalai bele do. Bo bai Rangamati o kunui tongo ani, kumui sena, kumui tongo ani. Nwng Rangamati bai bwswk chalai? Dekho, ang Rangamati o na 5 years tongjak, because ani BA honours omo khai 4 bosorni course, to corona phaika, corona phaiwi omo 5 bosor wngwi thangkha, gap wngwi tongkha, exam wngya omoni bagwi. To chini Khagrasuri ni Rangamati o bus rok bai thangnani, Santi rok bai thangnani kai 3.5 ghonta rok nangwi tongo. 3.5 ghonta bai Rangamati o kasugo chini Khagrasuri bus station ni, aro local gari rok bai khai 4 ghonta rok ba 4.5 ghonta rok nango. Raisa Chakma, Ubar dol August do twi. मुझे समझ नहीं आया। Dekho, ang Chakma kok bo bujiyo kisa kisa, but samiya. Bijoy Gaming, nwng tamo aswk borok naithok sa bai? क्या आप मेरे बेस्ट फ्रेंड बनोगे क्या? देखो, मैं सबका बेस्ट फ्रेंड हूँ। Nwng ano aswk hamjakma rwkhalai, ang nwngno birat hamjago. Ang bo nwngno respect khaio. So, nwng jodi nwngni Bangladesh o tata tongthok, ang bujiliya. Oh, aro wngkha sani hinmani je, ang sani ani life bwswk oi thando, bwswk minute kado. Jeswk koksa aswk sajao, jeswk koksa aswk sajao, ang khe kisa kok bisi sao to. To ani dandano no question bo khaijak do comment rogo, vlog rogo. Nini video dayo nini dada no tani bagwi nungya hinoi. To ani dada khe kisa kharus insan, bo khe kisa papani kosol, kisa negative mind rok bisi tongo to. Aro ani dada na ano support khaya. Mo ang tabuk je vlog khaio, tabuk bo bo siya, bo office rogo thangkhai se ang video rok khaio. Ai, imene se sanai, bo nungthok, bo sithok. Chwng kunu chaya kam ni khaya bole. Mane ani dada emon je imti rok no na bo chajakya, bo support khaya. Bo nungo kwrwi phuni se ang video khogwi khaio. Mo no tongkhai video bo khaya, aswk je video khai phaikha ang, age rogo ni theke je video kasam rok khai phaikha, ani ro tabuk kwbangma subscriber, ani fans rok, ani kasam ma age theke je video nai phai, o video rok joto natok kwrwi phuni se khogwi khogwi ang video khainai omo rok. Bo kisa bo support khaya, bo imti rok no posondo bo khaya. Bo aro jodi sikai nungkhai kok se bangnai, nugo koijak karinai, nugo mama puljaknai, mama hinjaknai, chwngno puljaknai, bo support khaya, omni bagwi ang bo office ro thangkhai se ang khoi khoi ang video khaio. To ani dada ano kisa bo support khaya, ang ino kosto bo laya, to je borok nono support lai khaya, nono chwng chalai chajakya, nini kamno le chajakya. Ang khai tani o kokno lagwi bwkha dukho lagwi tongmani, ani jeta kam ang no khaiwi thangnai. Ang khai abai borok ang waisa wainwi waitham waibrwi naiwi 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 tongno. Jokhon nungno je o jinisni kuno value kwrwi, o jinisni kisa bo importance kwrwi, swkaina ani pura dimag hilaio ang. Ang pura swkai bini 100 hat duri thangwi bujo, ang bo bai aro kuno somporko se tabukbo ang dada nono thamchi kakhai, emon bwkha kao je ang bono dada hinwi se bwkha kaya, omtwi hai feel wngo. Bwrwi, bo boini dada bwrwi lajak dwi, lano bo bwrwi. Bo bwrwi lani hinkhai tabuk, ang satok le do video daio. Nok ani iswk lai nungwi phaikha family, ang family vlog se khaio besi. To imno sanani ang kuno lachiya, kuno nani hi nijini family no lagwi sago omtwi bo haya. Bo bini lani hinkhai agi bo nijino thik ma khaino, bo niji thik wngkhai se, aphuni se bo bini lakhai bini bai gam nungno. Tabuk lai bo chwng bairi rok akhol kai bo chajakya, bono chwng answer rwthai. Hi, kiri kirioi chwng aboro se thangdok, aro khe thangdok, ekta freedom kwrwi, chwngno bo freedom riya chini dada. Saichung sawi tongdi. Saichung kok sawi tongnai. Nwngbo swkai tanai di. Comment se pori di, please. Nwngba besi kok tamani salai. Besi kok sago, gyan mano iskai, besi kok sakai gyan mano. To nwng naini muchuya khai iskai tabuk ani kok khanani selekai tanai di. Chwngbai bo kok sadi. To, where are you from? Rahul Kumar. Ang khai, I am from Bangladesh. Do you have a boyfriend? Where are you from? Nongni nukbai Pansori bwswk chal? Chini nukbai Pansori chalo. Kabang se chalo. Ang channel no kisa subscribe khaidi. Dekho, borok hino ano nwng tani iswk koksa, koksa, koksa hinwi. Ani mama rok bo hino, ani sister rok bo hino, nwng tani iswk kok kabangma sa, kok kabangma sa hinwi. Chwng chini natural, chini nature no, chini sobab no chwng change khaimaya. He, nwng jodi chupchap khai tongo hinwi, nwng bono force khaio, "Ei, nwng kok kabang se ma sano." Nwng tini arai khai se ma mano. Nwng tani kubai chaya chum, tani nwng smart wngdi ba, nwng la simple se bile, nwng smart khai se tongdi. Omtwi le bo chaya, nini nature ono, nwng jodi kok bisi sako omo nini nature, bono freedom khai sai rwi tong. Bini bakhani kokno borok konia charo sajago, nini bakhani kokno jesuk chugui tongna, nwng aswk dukho mano, kosto mano. Jesuk phari express khlai, nini friend circle rok tongkhai, nini ma pha takhuk bukhuk tongkhai, nini bakhani kokno nwng express khai khai se, nwngbo bakha tai halka mano. To ang lai sao je, borokno na forcefully khai mungsa kisu manya, bo jerokom nwng bono omtwi hai kaiwi wngwi rwi tongthai. Bai nwng eyang ani busti tongo, nwng side sinino? Ang le sini bwlang na. Oh, bai, thik tongo. So, ani video, ani live video no ang tabuk end khaisino. To gam tongdi, nokbo, tabukbo ang sago ani video rogo, tabukbo sago ang vlog rogo bo. Nok ano iswk support rogo, hamjakma rogo, o jaga nokni ata rogo invite khaio, angbo phaini muchungo, but ani family ni situation omtwi je tabuk hinkai phaidi hinkai bo rang poisa khaiwi passport khai phaimaya omtwi situation. To Gamtong ni film rok bo manaino aro another vlog rogo. To aro khai support khai tongdi nokbo. Thank you so much, hambai jotono. Tabuk le malai khe.